Parkup Anglong along arlong aron re pen kephut chimit mepin. Congress asong atum mondol asai hem kimi kangpu. Parkup Anglong along arlong aron re pen kephut chimit mepin. Lakha 17 Socheng Dhenta along Parkup Pahar Range keparlo lo choklim avepin pensi arlong kephur phurjam chimit me anpin. Pherangke atum karju ahut nangchethandun ateng ke chalan sitame adim along pen ingthanthe pusi thanpon. Lason pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council along medu kosonlo keledampo. Laso along kosonsi alo kechoklim lepin pen arlong kepaphurlo. Mate dak Forest Department atum kacherap thedung doma puta matha meme. Lasi Forest Department, East Division DFO, ACF lapen jasemetpet Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lason aron re pen sai keklem atum aphan ingsai vek nangji pusi cherok tok arat atum pen ningjepon rinti. News Desk Report, Malong News. Quarry কাৰ হয়? মালিক কোন হয়? অ, মালিকটো জিণ্টু তেৰণ। জিণ্টু তেৰণ ন? হয়। আৰু আপুনিতো ইয়াৰ ছুপাৰভাইজাৰ? হয়। অ, কিমান দিন হৈ গ'ল এইটো কিবা কাম কৰাটো ইয়াত? এইটো সঠিককে ক'ব নোৱাৰোঁ, মোৰ জইনিং হোৱা 1 বছৰ হৈছে। 1 বছৰ হৈছে ন? হয়। অ, আপুনি জনা মতে কিমান বছৰ হ'ল ইয়াত কাম কৰা? সেইটো সঠিককে মইতো ক'ব নোৱাৰিম, মোৰতো জইনিং কৰা আজি 1 বছৰ হৈছেহে। তাৰ ইয়াত যোনটো কাগজ, যোনটো নেচেচাৰী কাগজ, এইবিলাক চব ক্লিয়াৰ আছে নেকি? ক'ব নোৱাৰোঁ, এইটো মালিকৰ তাত থাকিব পাৰে, মইতো নাজানো। অ, আৰু চালানটো আপুনি নিদিয়ে? নাই, চালানটো মই Congress asong atum mondol asai hem kimi kangpu. Niphai 10 arni Chinthong Rongjangphong along Congress asong atum mondol committee asai hem kimi kangpupon. Laso ahut Nijang Karbi Anglong Congress District Committee adun meiphu Rupsing Bongrung chetongdun. Lapen alangli pensi sai hem ingpupon. Anparta laso ajai mek along prekjam asong pen Congress asong along ta chepa-okdun. Laso aphi mei along Congress asong kechepangtangji aphan chingvai chingsaiponsi mei mesen pen pachunpon. News Desk Report, Malong News. এই আমাৰ বিশেষকৈ চিনথং মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি তৰফৰ পৰা আমাৰ নতুনকৈ আমাৰ অফিচ অপেনিং কৰা হৈছে। এই অফিচ অপেনিং কৰাৰ পাছত আমাৰ নানা ধৰণৰ বিষয় ইয়াত আলোচনা কৰা হৈছে যে আমি যাতে আগন্তুক ইলেকশ্যনত MLA আহি আছে, এই আগন্তুক MLA ইলেকশ্যনত আমি কেনেকৈ আমাৰ চিনথঙৰ পৰা যথেষ্ট ভোট আমি কংগ্ৰেছৰ ফালে আমি সহায় কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বিষয়ে আলোচনা হৈছে। আৰু তাৰ ভিতৰতে আকৌ আমাৰ মণ্ডল কংগ্ৰেছ তৰফৰ পৰা আলোচনা হৈছে যে এই 2-1 মাহ ভিতৰত যে প্ৰত্যেকটো PCC আমি কমিটি গঠন কৰা হ'ব। তাৰ পাছত কমিটি গঠন কৰাৰ পাছত আমি আমাৰ হাইকমাণ্ডসকলক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰা হ'ব। নিমন্ত্ৰণ কৰি ইয়াতে ভালকৈ যাতে আমাৰ ডাঙৰকৈ আমি ৰেলী এটা পাতিম, সেই ৰেলী আমি ৰাইজে গম পাব যে আমাৰ চিনথঙত কেনেকৈ যে কংগ্ৰেছ আগবাঢ়িছে। গতিকে আপোনালোকে দেখা পাব। Rong isi thurpak methang arong aphan kepangthir. Emethang arong arup, emethang ahavar hapat ke emethang si chepangthir nangji. Havar ajo, rong ajo kepangthir-et kedothek henlo rong rup kachirinti angthek. Lason angthek virvar Etso Teron arong along ketheklong Phaikuni niphai 9 arni rong arat thurpak lapen laso along Lutichari Self Help Group atum pen chepatirpiponsi amethang arong arup kachepangthirpon. Jasemet Lutichari Self Help Group amephi Rina Ingtipi lapen chunbang Rina Rongpipi atum pensi jaimek japon. Lason rong rup kepangthir thek ajok Lutichari Self Help Group atum aphan rong arat atum choropon. News Desk Report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.